Hópur öryrkja og lífeyrisþega sér nú fram á skert kjör og þurfa endurgreiða bætur upp á 100.000. Reykjavíkurborg greiddi þeim húsnæðisbætur svo seint að dráttarvextir hrönnuðust upp og skerða nú lífeyrisréttindi. Heilbrigðisráðherra hefur óskað eftir því að landlæknir geri úttekt á rafrettum eftir að unglingur greindist með lungnasjúkdóm sem talið að megi rekja til þeirra. 8 hafa látist í Bandaríkjunum vegna slíkra sjúkdóma. Íranir hóta hefndum láti Sádi-Arabar sverfa til stáls eftir árásir á 2 olíuvinnslustöðvar í landinu. Bandaríkjastjórn hyggst fjölga enn í herliði sínu í Sádi-Arabíu á næstunni. Það bráðvantar aðstöðu og úrræði fyrir þá sem greinast snemma með heilabilun. Fram að því að þeir verða það veikir að þeir geta ekki séð sig sjálfir. Þetta segir framkvæmdastjóri Alzheimer-samtakana. Geimveruhátíð er haldin í Nevada-eyðimörkinni í Bandaríkjunum helgina. En sem komið hafa þó engar geimverur látið sjá sig þar. Komið sæl. Dráttarvextir af vangreiddum bótum sem Reykjavíkurborg varð að greiða hópi lífeyrisþega og öryrkja eftir dóm Hæstaréttar verða nú til þess að kjör þeirra skerðast umtalsvert. Dæmi um að skuldir einstaklinga við Tryggingastofnun nemi nokkrum 100.000 króna. Málið má rekja til ársins 2009 þegar öryrkjabandalagið krafðist þess að reglum borgarinnar sérstakar húsnæðisbætur yrði breytt. Samkvæmt þágildandi reglum fengust einungis bætur ef umsækjandi leigði húsnæði á almennum leigumarkaði eða væri í leigu íbúð á vegum félagsbústaða. Innanríkisráðuneytið komst að þeirri niðurstöðu ári síðar að reglur borgarinnar væru ekki í samræmi við lög, en þrátt fyrir það var þeim ekki breytt. Leigjandi hjá Brynju, húsjóði Öryrkjabandalagsins, sem hafði ekki fengið sérstakar húsaleigubætur, höfðaði dómsmál í mars 2014. Árið 2016 komst Hæstiréttur svo að þeirri niðurstöðu að ákvörðun borgarinnar væri ólögmætt og teldist mismunun. Í kjölfar dómsins hófst borgin handa við að greiða þeim bætur afturvirt sem sótt höfðum sérstakar húsnæðisbætur en verið hafnað, ef þeir sóttu skriflega endurgreiðslu. Í minnisblaði borgarritara í maí 2018 segir hins vegar að vegna ófullnægjandi upplýsingagjafar hjá borginni hafi verið talið að einhverjir hefðu ekki sótt bætur þóttir hefðu átt rétt á þeim. Því samþykkti borgarráð að veita öllum leigjendum Brynju sérstakar húsaleigubætur afturvirt ásamt dráttarvöxtum. Greitt var fyrir tímabilið 2012 til 2016. Nú hefur komið í ljós að dráttarvextir teljast fjármagnstekjur á skattframtali þeirra sem fengu þessa leiðréttingu. Það því tvennt. Í fyrsta lagi að Tryggingastofnun lítur á fjármagnstekjur sem tekjur sem eigi að skerða örorkulífeyris greiðslur og því hafa margir nú þegar fengið bakreikning frá stofnuninni. Dæmi að slíkir reikningar nemi nokkuð 100.000 krónum. Í öðru lagi telur Íbúðalánasjóður sem að reiknar út húsnæðisbætur fyrir borgina í dag að fjármagnstekjur eigi að skerða þessar húsnæðisbætur. Því fær þetta fólk bæði lægri lífeyri og lægri húsnæðisbætur vegna þessa máls. Þurfið þú formaður Öryrkjabandalagsins, hversu margir hafa lent í þessu? Það eru sannlega kringum 500 manns sem hafa lent í þessu og fengu bætur frá Reykjavíkurborg. En hver hafa viðbrögð stjórnvalda verið? Þau hefur ekki verið mikil. Og þau hafa svona bent á þann möguleika að þessir einstaklingar geti dreift þessum skaðabótum á 10 ár og þar með tekið út þann frítekjurétt sem það á næstu 10 árin. Þannig að það hefur svona verið kannski taldið slemt. Það er 100 mann sem hafa sótt þess það er þannig að þau geta fengið niðurfellingu og hjá Tryggingastofnun. Og hafa sótt það er 100 manns sem við vildum auðvitað að væru fleiri sem gerðu það. Það er það 400 manns sem eiga eftir að sækja niðurfellingu á þessum bótum eða kröfum frá Tryggingastofnun. En hver verður næstu skref hjá Öryrkjabandalaginu þessu máli? Við munum fylgja þessu eftir og hérna við vitum ekki nákvæmlega, við munum fylgja þessu eftir. Tryggingastofnun hlýtur að hafa samband við Reykjavíkurborg og hérna fá þann lista sem að þau þurfa, það eru upplýsingar til þess að geta talað við eða aðstoða þetta fólk sem að á þarna enn eftir að fá niðurfellingu á kröfunum. Og ég get ekki ímyndað mér annað heldur en að Reykjavíkurborg verði við því. Þannig að þetta er eiginlega í raun og veru þannig að enn og aftur eru
er þessi hópur sem hefur lægstar framfærslu í dag að lenda í skerðingum og það vegna þess að það er að fá greiddar þarna leiðréttingu og það er náttúrulega eiginlega algjörlega ómögulegt. Hvernig hljóðu þessu fólki? Ja, það lítur að það er bara ekki gott, ég menna menn reiknuðu með og voru opaslega glaðir að fá þessa leiðréttingu og þannig að það kemur daldið baki á því og auðvitað að þurfa þá að borga tilbaka einhverja hérna greiðslur vegna þess að það fengis dráttavexti sem eru auðvitað bara vegna raun og veru skaðabætur sem að fólk er að fá vegna vangreiddra framfærslu í 10 ár. Þannig að það er svona, það er ekki gott. En auðvitað, ég bara hvet fólk til þess að leita til Tryggingastofnunar og hérna að fá niðurfellingu, sækja niðurfellingu á þessum kröfum sem að Tryggingastofnun hefur sendt á það vegna þessar skaðabóta. Við heldum að fylgjast með þessu. Takk fyrir komin ekki. Takk. Landlæknir hefur mælst til þess við heilbrigðisráðherra að veip vökvi með bragðefnum verði bannaður. Bandaríski verslunarrisinn Walmart er hættur að selja rafrettur og tengdar vörur. Grunur leikur á að lungnasjúkdómur sem unglingur greindist nýlega með hér á landi tengist notkun á rafrettum. Á heimasíðu landlæknis segir að sjúklingurinn sé á batavegi en einkennum sjúkdómsins svipi til þess sem lýst hefur verið í Bandaríkjunum þar sem fjölmargir hafa veikst. Það er náttúrulega bara mjög alvarlegt ef það er að koma í ljós að það sé þarna á ferðinni meiri hætta heldur en talið var. Svandi segir að þarna sé á ferðinni einkenni sem kunni að leiða til harðari löggjafar rafrettur. Ég hef óskað eftir úttekt embættis landlæknis á því sem að þarna er á ferðinni og því sem að er að gerast í löndunum í kringum okkur varandi löggjafuna og framkvæmdina. Ég reyndar rædd við landlækni núna síðast í hádeginu í dag og hún telur að við þurfum að stíga fasta til jarðar varandi regluverki sem við erum með og en ekki síður framkvæmdina á sölunni og eftirlitinu. Svandís á von á minnisblaðum málið frá embætti landlæknis fljótlega. Landlæknir hefur vaki máls á því við mig að það sé rétt að fresta þess að stíga þau skref að veip vökminu einkennandi bragðefnum verði bannaður. Í Bandaríkjunum hafa rúmlega 500 manns veikst eftir notkun á rafrettum og tengdum vörum. Í kjölfar þess hefur bandaríski smásölur í sinn Walmart ákveðið að hætta sölu á rafrettum og tilheyrandi varningi. It's happening as there have been hundreds of illnesses, lung-related illnesses, and 8 deaths related to vaping. Walmart rekur ríflega 11,000 verslanir í 27 löndum. The chief lobbying industry for the vaping industry came out quickly to slam Walmart's move today, saying, that, here we've had all these hundreds of thousands of deaths, with cigarettes, right? And they've been positioning themselves as the safer alternative to cigarette smoking. Æ víðari þrengt að rafrettum. Í Michigan og New York ríki hefur sala á bragðbættum veipvökva verið bönnuð og aukinn þrýstingur á stjórnvöld að banna slíkan vökva á landsvísu. Á Indlandi hefur öll framleiðsla, innflutningur og sala á rafrettum og tengdum vörum verið bönnuð. Fulltrúar stjórnvalda í Sádi-Arabíu og Íran hafa í dag skipt á yfirlýsingum í fjölmiðlum með mögulegar hernaðaraðgerðir í kjölfar drónaárása á 2 olíuvinnslustöðvar í Sádi-Arabíu. Utanríkisráðherra Sádi-Arabíu sagði í dag að gripið yrði til viðeigandi aðgerða gegn Íran sem ríkisstjórnir Sáda og Bandaríkjanna segja að beri ábyrgð á árásunum. Varnarmálaráðherra Bandaríkjanna tilkynnti í gær að Bandaríkjastjórn hyggist fjölga enn í herliði sínu í Sádi-Arabíu á næstunni. Yfirmaður í íranska hernum varaði hins vegar í dag við hvers kyns hernaðaraðgerðum. تهاجم محدود محدود باقی نمیماند ما اهل تنبیهیم و تعقیب نشان داده ایم تا فروپاشی هر مهاجمی از پای نمی نشینیم نقطه امنی هم باقی نمی گذاریم حساب کار دستتان باشد Tveir sakborningana í Guðmundar og Geirfinnsmálinu eru enn í viðræðum við ríkislögmannum bætur. Aðstandendur eins bíða enn svars við bótakröfu sinni. Settur ríkislögmaður í Guðmundar og Geirfinnsmálinu hafnaði í vikunni 1300 milljóna króna bótakröfu Guðjóns Skarphéðinssonar sem hefur stemt ríkinu vegna rangrar sakfellingar og áralangrar tukthúsvistar fyrir 40 árum.
Ríkislögmaður sagði í greinargerð sinni að Guðjón gæti að miklu leiti sjálfum sér um kennt, enda hefðan játað á sig sakir og því ætti hann engan rétt á bótum. Það því ljóst að tekist verður á þetta fyrir dómi. Staða hinna sakborninganna fjögurra, sem voru sýknaðir af manndrápsákærum í Hæstarétti fyrir ári, ólík eftir að sáttaviðræður við þar til gerða nefnd forsætisráðherra runnu út í sandinn. Lögmaður Kristjáns Viðars Júlíussonar, Áður Viðarssonar, hefur gert bótakröfu á hendur ríkinu sem hann segir að sprengi alla skala. Hann enn í samningaviðræðum við ríkislögmanum hvernig leysa skuli úr málinu, en segist munu stefna ríkinu fyrir dóm, skýrist það ekki í október. Lögmaður Alberts Klan Skaftasonar einnig í viðræðum við ríkislögmanum bætur, en hann hefur ekki gert formlega bótakröfu í málinu. Tveir sakborningana eru látnir, Sævar Síselski og Tryggvi Rúnar Leifsson. Aðstandendur Tryggva Rúnars hafa sent ríkislögmanni bótakröfu en segjast síðan ekkert hafa heyrt frá honum og að þau eigi nú fáa aðra kosti en að höfða dómsmál. Verjandi Sævars Síselski í endurupptökumálun í fyrra segir að ekkert hafi gerst í málum aðstandenda Sævars síðan sáttaviðræðum lauk án árangurs í sumar. Á annað 100 voru handteknir og yfir 30 lestastöðum var lokað í París í dag vegna óeirða mótmælenda. Loftslagsmótmæli voru skipulögð í borginni en aðrir mótmælendur sem kenndir eru við gul vesti boðuðu sömuleiðis komu sína. Mikill viðbúnaður var í borginni og á 800.000 lögreglumenn stóðu vaktina. Víða sló í brýnu og skipuleggjendur loftslagsmótmælanna báðu mótmælendur að halda heim á leið. Ekki væri óhætt að halda áfram samstöðufundi við þessar aðstæður. Í tilefni af alþjóðlegum degi Alzheimers var efnt til málstofa á Grand Hotel í Reykjavík. Alzheimers samtökin segja að það vanti aðstöðu fyrir sjúklingar sem greinast snemma og aðstandendur þeirra. Ég hafði verið eitthvað svona leið og aðeins döpur og ekki framtaksum og eitthvað svo leiðis. Og þá var eitthvað góður samstarfsmaður minnir sem benti mér á að ég hefði misst eitthvað bolta í vinninni og þá var ákveða að ég færi í allsherjar rannsókn. Ég held að það séu samt oft sleiknir og lítli blindu á þann sem að manna kærastur. Við auðvitað grunaði mann eitthvað en þetta er sjúkdóma sem maður reiknar ekki með hjá 51 árs manneski. Þegar að fólk greinist, hvort sem það ungt eða eldra, að þá tekur við tími sem að það sem er rauninni engin þjónusta í boði og engin úrræði í boði fyrir en að þú ert orðin það veikur að þú þarft að sérhæfðir í dagþjálfun að halda. Samtökin vilja koma að fót aðstöðu fyrir þennan hóp og aðstandendur þeirra því oft líða mörg ár þar sem sjúkdómurinn er á þessu stigi. Ragna Þóra var farin að taka eftir breytingum á manninum sínum fyrir 3 árum. Hann var verra áttaður, spurði sömu spurningana og var pirraður við minni tilefni en áður. Tæpu ári síðar var hann svo greindur með Alzheimer, 62 ára. Kemur hérna og bara... Það kemur svona þyngsli hérna yfir og fyrst ég alltaf hann að þetta væri hjarta. Ég hann hefði aldrei upplifað svona áður. Nei. Og fór í gegnum hjarta, hérna, til hjartalagnis og annað. Og þá er þetta kvíði. Hann þekkti ekki kvíða áður. Aldrei. Við erum náttúrulega eitt og það skiptir máli að við getum verið hreinskilin hvort við annað. Þú veist, ég við hann og hann við mig. Já, já, við erum alltaf svona. Þú veist, við erum teimi. Já. Við förum í gegnum þetta saman. Já, já, já. Og við erum svo afskaplega ánægð með fjölskyld okkar og sérstaklega börnin okkar sem að skilja, sem að hérna, já, bara er alltaf tilbúin að aðstofa mig og okkur við það sem þarf að gera. Og þannig að í það helst að þá bara eigum við bara gott líf, sko. Já, fyrir aðra þá sem er í þessum sporum og við, ekki reyna að fela þetta. Fariði og segiði frá og fáiði hjálp. Já. Því að, sko, það er svo vel hægt að lifa með þessu. Já, já. Kona sem sakar bandaríska auðkýfingin Jeffrey Epstein kynferðisofbeldi segir einnig að Andrew Bretaprins sé eitt þeirra sem hafi brotið á henni. Prinsinn hefur ætið neitað ásökunum. Virginia Roberts Jeffrey er ein þeirra kvenna sem segja bandaríska auðkýfingin Jeffrey Epstein hafa nýðst á sér þegar hún var úlingur. Og hún segir Andrew, son Elisabethar Englandsdrottningar, hafa sömu leiðis misnotað sig. Hún tjáði sig máli í fyrsta sinn í sjónvarpsviðtali á NBC-stöðinni í gær. I was so young. Gillan woke me up in the morning and said, you're going to meet a prince today. I didn't know at that point that I was going to be trafficked to that prince.
Sýslein þessi var einn nánasta samstarfskona Epsteins en hann fannst látinn í fangaklefa sínum í sumar, skömmu áður en réttarhöld yfir honum áttu að hefjast. We leave Club Tramp and I hop in the car with Ghislaine and Jeffrey and Ghislaine said he's coming back to the house and I want you to do for him what you do for Epstein. Andrew Prince hefur ávallt neitað ásökununum sem eru ekki að koma fram nú í fyrsta sinn. He denies that it ever happened and he's going to keep denying that it ever happened, but he knows the truth and I know the truth. Ásók ferðamanna í þjóðgarðin Snæfellsjökul er orðin það mikil að þar hefur stundum skapast umferðaröngþveiti. 100 milljóna styrkjum hefur verið úthlutað til svæðisins úr framkvæmdasjóði ferðamannastaða til að bæta úr ástandinu. 370 milljónir úr framkvæmdasjóði ferðamála fari í uppbyggingu á 18 stöðum á Vesturlandi yfir 4 ára tímabil. Þar af eru 9 á Snæfellsnesi sem fá 230 milljónir. 8 þeirra eru innan þjóðgarðs. Þetta bætist við uppbyggingu sem sveitarfélög hafa þegar staði fyrir. Umferð hefur aukist mikið og talið að ferðamönnum sem fara þjóðgarðin á ári hverju hafi fjölgað úr 100.000 í 500.000 á síðustu 10 árum. Já, algjörlega. Og það hefur komið sem sagt bara tímabil eins og niður á Djúpálandsandi. Það sem hafa verið bara umferðaröngþveiti, má segja. Það sem bílar hafa ekki komist. Og landur hefur rauninni bara þurft að fara niður eittir og aðeins að stjórna umferðinni þar. Hjálpa rútunum að komast í burtu og annað. Þannig að við finnum vel fyrir umferðarþunganum. Þá tryggir uppbygging verndunstaðana og öryggi þeirra sem þá fara. Hjá okkur vorum við farin að verða í vandræðum með landi, sérstaklega eins og kringum Arnastapa á þessum stöðum sem var mikil fjöldi fólks. En leiðum við fengum fjármagn til að fara að byggja upp göngustígana, þá hætti þetta að vera forasvæði, heldur bara fallegi göngustígar sem fólki heldur sinn á. Sjóðurinn fjármagnar ekki uppbyggingu þjóðgarðsmiðstöðvar á Hellissandi. Hún hefur beðið í 13 ár eða frá því hönnunarsamkeppni var sett árið 2006. Fjármagnun lauk í sumar og verkið þá boðið út. Þau tilboð sem bárust fóru þó fram úr kostnaðaráætlun og því ekki hægt að semja verkkaup. Framkvæmdasýsla ríkisins fer nú yfir næstu skref. Klikkuð menning er yfirskrift afmælishátíðar Geðhjálpar sem haldin helgina. Í kvöld eru tónleikar í Hafnarhúsinu en í dag var líka ýmislegt að vera. Í þessari 4 daga afmælisveislu er boðið upp á ýmsa list og menningartengda viðburði í miðbæ Reykjavíkur. Einn þeirra var svokallað klikkað krakkafjör í bílastæðuhúsinu Traðarkoti við Hverfisgötu í dag. Þar sem börnin fengu að fylgjast með graffiti málun, skreita malbikið sjálf með krít, gæða sér á frostpinnum, ærslast og leika sér, auk þess sem sumir gátu spreitt sig á að þeita skíðin. Alþjóðlegur friðardagur Sameinuðu þjóðanna er í dag, af því tilefni var skipulögð sérstök dagskrá hér á landi, í nafni svokallaðra formæðra, hóps eldri kvenna víðs vegar að úr Evrópu sem vilja að vinna að friði á jörð. Í kjarnanum í Mosfellsbæ opnuðu krakkar af leikskólanum Rjúpnahæð í Kópavogi listasýningu þar sem reynt var að svara því hvernig börnin túlkuðu frið í leik og starfi. Og öllu lauk þessu auðvitað með söng. Og í Nauthólsvík í Reykjavík var í dag viðburður af allt öðrum toga. Bjór hlaupið sem, eins og nafnið gefur til kynna, gengur út á að hlaupa og drekka bjór. Þetta ógeðaslegt. Jesús minn góð. Betur fór en á horfðist í Nevada-eyðimörkinni í Bandaríkjunum þar sem á 3 milljón höfðu boðað þáttöku í áhlaupi á hersvæði sem sumir telja að hýsi í geimverur. 2 hátíðir eru haldnar helgina í Nevada-eyðimörkinni. Önnur þeirra ber yfirskriftina Alien Stock. Nafngiftin er ekki tilviljun en svæðið sem gjarnan kallað svæði 51 hefur verið eins konar fyrirheitna land þeirra sem trúa á tilvist geimvera. Á svæðinu rekur bandaríski herinn herstöð, það er staðreynd. Tilurð og tilgang herstöðvarnar eru þó deildar meiningar og þau nokkur sem trúa því að á svæðinu hafi geimverur brotlent og að herstöðin sé í raun yfirvarp yfir rannsóknastöð á geimverum.
Tilgangur með hátíðahöldum helgarnar var að safna saman stórum hópi fólks við svæði 51, komast inn á svæðið í krafti fjöldans og vonandi koma auga á einhverjar geimverur. Þó áskorunin hafi verið sett fram meira í gamni en alvöru, skráðu á 3 milljón sig til leiks á Facebook. It started off as a joke on the internet, a hoax, and 2.5 million people signed up for the hoax, and now we're Lincoln County stuck here preparing for the worst and hoping for the best. Öryggisgæsla var aukin til muna á svæðinu og ljóst að áformum að gera aðhlaup á svæðinu yrði ekki vel tekið. It is a military base and like any military base throughout the country that you try to breach their perimeters, they're going to take necessary action. Hátíðin hófst í gær og hefur enn sem komið farið vel fram. Nokkrir viðstaddra þóttust þó ætla að gera áhlaup á svæðið en það var eingöngu til gamans gert. The aliens. It's more about a gathering of like-minded people, having fun, sharing stories, and hopefully seeing some of those UFOs they see out here all the time. Samkvæmt nýjustu fregnum frá hátíðinni hafa engar geimverur ennþá látið sjá sig. Og þá að veðri, austan og suðustan 5-13 metrar á sekundu en lengst af hvassara með suðurströndinni. Rigning á og til landi sunnan og vestanvert en þurft að mestu norðaustan til. Hiti verður víðast á bilinu 10-18 stig og hlýjast landið norðanvert. Sigurður Jónsson veðurfræðingur hann fer nánar yfir veðri strax að loknum íþróttum en það Kristjana Arnarsdóttir sem sér þær í kvöld. Íslandsmeistaratitillinn í úrvalsdeild kvenna fór á loft á Hlíðarenda í dag þegar Valur tryggði sér fyrsta titilsins í 9 ár. Grótta spilar í úrvalsdeild karla í fótbolta á næsta ári í fyrsta sinn í sögu félagsins. Ótrúlegur árangur hjá Seltirningum. Norður Evrópumóti í fimleikum hófst í húsakinnum Gerplu í dag. Ólympíufarin Irina Sasanova snýri aftur í dag 7 mánuðum eftir barnsburð. Þrír leikir í ólísdeild kvenna í dag og nóg af mörkum í enska boltanum í íþróttum hér handan við hornið. Það eru kveðum ykkur rétt að renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. 500 öryrkjar og lífeyrisþegar sjá fram á skert kjör og þurfa að endurgreiða bætur upp á 100.000 hver. Reykjavíkurborg greiddi þeim húsnæðisbætur svo seint að dráttarvextir hrönnuðust upp og skerðan úr lífeyrisréttindi. Heilbrigðisráðherra hefur óskað eftir því að landlæknir geri úttekt á rafrettum eftir að unglingur greindist með lungnasjúkdóm sem talið að megi rekja til þeirra. 8 hafa látist í Bandaríkjunum vegna slíkra sjúkdóma. Íranir hóta hefndum láti Sádi-Arabar sverfa til stáls eftir árásir á 2 olíuvinnslustöðvar í landinu. Bandaríkjastjórn hyggst fjölga enn í herliði sínu í Sádi-Arabíu á næstunni. Það bráð vantar aðstöðu og úrræði fyrir þá sem greina snemma með heilabilun. Fram að því að þeir verða það veikir að þeir geta ekki séð sig sjálfir. Þetta segir framkvæmdastjóri Alzheimer-samtekana. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 kvöld og svo má minna vefinn okkar rú.is en hann uppfærður allan sólarhringinn. Við segjum þetta gott að sinni, verið sæl.